Siapa? Iya teh, ini temen kita. Lah, suruh masuk dong. Ayo Bang, masuk, ketemu lagi. Temen ini teh. Oh. Saya ikut deh. Ini si Babe 100% setuju. Lah, ini dari motor. Kalau kata orang mantep ini bawa motor. Dia baru nyampe udah begitu. Pantesan nyanyi aja. Lalu ngapain di situ? Nongol-nongol. Lagi gini lagi. Oh iya ya Allah, tinggal lupa. Mau minum apa Bang? Babe kopi ya sekalian. Iya, begini baru kopi sana. Tadi siapa namanya? Nama saya Saiful. Tinggal di mana? Saya tinggal di Balikpapan. Di Balai Kambang. Bukan apa-apa nih, Bapak juga punya keluarga di Balai Kambang. Wah, berani ya? Ibu dari kecil pesantren deh. Alhamdulillah nih, ibu udah lulus. Sekarang di rumah terus kan. Gue demen anak muda kayak lu. Ya kan? Angkat, angkat nih, angkat martabak orang Betawi. Lu perlu pintar. Insya Allah. Be. Udah lama kenal sih. Kenal sih baru, tapi kenapa ya? Rasanya hati ibu tuh kayaknya deket banget sama dia. Ya biasa, tapi juga orang muda, Bol. Gak apa-apa, yang penting pada benar. Ya, Iya, Be. tapi sih pesan. Sopan santun sama orang tua, ya, akhlak, santunan kita perlu jaga. Paham? Paham, Be. Insya Allah. Nah tadi di Balikpapan tinggal di belah mana? Saya di Jalan Pangeran, samping rumahnya Haji Soleh yang ada bambu gede, Be. Haji Soleh. Kenapa be kalau Haji Soleh? Haji Soleh itu temen babe muda dulu itu. Lah kalau deket situ ya. Ibu yang anak siapa? Kalau Babe kenal Haji Soleh, udah pasti kenal sama babe saya. Oh, lu bisa bercanda juga lu. Ya masa kalau nggak sebutin nama babe lu nggak kenal? Kali aja lu, siapa nama babe lu? Kali aja gua kenal. Saya anaknya Haji Afan. Coba sekali lagi, lu anak siapa? Haji Afan. Haji Arfan yang mana lu? Ya, saya Aisyah, Be. Jadi lu anak Aisyah lu? Eh, kalau gua tahu lu dari tadi lu anaknya Aisyah lu, nggak bakal gua kasih lu ke rumah gua. Lu ada keperluan apa ke rumah gua? Be, saya tujuan kemari baik tuh. Ngomong, jadi nggak pintu, ngomong yang benar. Saya ucapin salam maaf dari babe keluarga atas kejadian berantem. Terus ini goloknya ketinggalan. Kok kali? Eh, mestinya babe lu minta kemari minta maaf sama gua. Kenapa mesti lu? Tapi Udah nggak usah banyak ngomong lu, keluar. Keluar sekarang. Nggak perlu pakai cium tangan, keluar. Cepetan. Ini, tolong pulang ya. Assalamualaikum. Babe! Malu saya kalau kayak gitu. Ada kata pecah. Jime, mulai sekarang babe kasih tahu ke lu ya. Jangan sekali-sekali lu dekat sama si Ipul, apa lagi lu bener-bener. Gak kayak gitu kan Be caranya? Enggak, babe nggak bakal setuju. Ya. Malu dah. Lagi abang apa-apaan sih bang? Masa ngomelin anak orang bukan anak sendiri? Bikin malu aja. Udah, Udah dong. Hei, lu diam. Kalau perlu lu kasih tahu nih Pak Time. Sekarang beresin tiganya emang babe. Diam lo. Jadi ikut campur. Bang, Aik tahu bang masalahnya ini. Cuma lantaran gara-gara si Ipul itu anaknya si Aisyah kan. Dan terus? Emang masih demen sama si Aisyah? Eh, lu jangan ngaco kalau ngomong. Itu masa lalu. Gua udah lupa-lupain. Gua kesel sama si Ipul lantaran anak punya jaman udah ngebacok tangan anak gua. Tuh masalahnya. Malah itu bisa-bisa abang aja sih. Terserah lo. Anak jadi korban terserah abang. Pergi deh. Gua di rumah nggak ada yang pihak, gua disalahin terus. Bikin pusing aja pagi-pagi. Iya, iya. Mana ya tuh anak? Kenapa sih sibuk berapa hari kagak pulang ya? Lihat mana lagi tuh anak? Ini mau pulang pesantren. Langsung gua ngobrol sama dia. Eh, bisa? Kenapa bukan abang aja yang ke rumahnya Haji Sabeni? Kenapa harus kita ikut kita? Udah kabur. Eh, udah kabur. Sebenarnya gua kepengen ke rumah Haji Sabeni. Be, Sakit mati dia. jangan babe dah yang pergi ke sono. Tapi kan udah salah. Guanya aja yang salah. Kemarin babe ngomong. Si Bang Jadul ngomong apa? Ya kan? Dia yang duluan dari gara-gara. Babe nggak usah ke sono dah. Be, Zed, Bol. Sekarang masalah Haji Sabeni, gua permasalahan ya. Dengar lo? Ya, Zed. Yang masalah lagi tuh keluarga Haji Sabeni. Ribet. Panjang urusannya. Terus sekarang gua mau ke satu ya. Kalau dia mau keluar duluan tadi. Gua nyusul dia ya. Ya tuh, kita mana-mana. Abang, Ami, kamu ini. Ya cakep banget hari ini. Oh iya, ya. Hari ini anaknya Sony cakep ya. iya. Kenapa emangnya? Itu mau dilamarin tuh ya. Apaan? Enggak, Pur. Nya nggak setuju, Pur. Ya kenapa sih Nya nggak setuju? Ibu kan pengen bener Nya, ngajakin bener, pengen nikah sama Fatime. Bisa dilarang sih. Misalnya dia nggak setuju, ucapin aja. Gue bakalan nekat. Lah, lu kok jadi ngajak Nya sih, Pur? Bukannya ibu ngancem ya. Ibu tuh udah cinta banget. Sayang sama Fatime. Pul, lu tuh masih terlalu muda, Pul. Nggak tahu persoalannya. Udah, Nya mau ke dalam banyak kerjaan. Daripada urus itu lo. Lah, ya. Muka sedih sama muka senang. Tak. Kok bisa aja? Kok sebenarnya gue itu lagi kangen banget sama Cime. Ya, kayaknya ibu lagi jatuh cinta nih sama Neng Cime. Betul. Kok kayak nggak pernah muda aja sih? Paham, Pul. Itu mah aku paham deh. Kayaknya lu lagi janjian deh sama Neng Cime. Tak. Justru itu kok saya itu kemari janjian sama Cime. Aja. Kenapa ya dia? Kalau lu janjian sama kita bilang. Waalaikumsalam. Kan, dia datang. Duduk, Neng. Cime, Teh, Neng, ini ya. Nggak apa-apa Cime. Janjian itu kan udah abang lupain. Yang paling penting itu tentang hubungan kita berdua. Itu yang paling penting. Babe marah banget dah bang sama Time. Time sampai mau diusir sama Babe kalau misalnya masih berhubungan sama Abang. Astagfirullahaladzim. Kenapa sih orang tua kita pada nggak setuju? Ini aja juga marah-marah. Eh, Bu, Neng Time. Maaf ya, mau ikut campur. Emangnya lu berdua ada apa sih? Kayaknya berdua sedih banget. Jadi gini kok. Ipul kan demenan nih sama Time. Ipul juga kayaknya hati pengen sama Time. Kenapa sih Nya pakai marah-marah ngelarang Ipul nikah sama Time? Oh, jadi lo berdua tuh kagak disetujuin gitu? Iya kok. Gua tahu sebabnya. Kenapa lu pada kagak disetujuin? Lu tahu? Tahu? Kenapa kok? Gini ya. Dulu, waktu empok masih pantaran kayak lu deh gini. Empok tuh emang kemana-mana tuh barengnya sama babe lu. Selalu sama-sama. Nih, nih, nak lu nih, si Aisyah. Paling cakep banget di kampung ini. Pada didemenin waktu lu laki-laki sini. Sampai si Saben ini babenya sama Bang Afan. Rebutan nyak lu tuh si Aisyah. Tapi Aisyah demennya sama si Afan. Nah, si Sabeni ini kesel dia. Sabeni akhirnya babe lu nantangin Bang Afan. Berantem dua kan, berantem. Mereka akhirnya berantem tuh. Kagak ada yang kalah, kagak ada yang menang. Jago-jago semua tuh berantemnya. Ditemenin sama emak lu, Pul. Haji Mutang. Nah, dipanggil deh tuh Aisyah sama Haji Mutang. Si Aisyah akhirnya suruh milih. Milih si Sabeni atau milih si Afan. Orang Aisyah emang demennya sama si Afan. Aisyah demen sama Afan akhirnya deh. Milih si Afan sampai menikah. Nah, sampai sekarang itu si Sabeni masih aja dendam sama si Afan. Begitu ceritanya, Neng. Itu ceritanya gue. Time, berarti orang tua kita musuhan dong. Kok terus gimana nih kok? Ya, kok juga bingung ini ya. Kok jadi gini? Kok gini? Kok bilangin ya? Ada. Gimana? Gimana bang? Jujur lah Time. Kalau abang sih berani. Abang berani, Time berani deh bang. Time yakin. Yakin? Syukur deh kalau pada berani. Time, ini cinta kita. Janji ya bang. Ih, Oh iya, Pok. Ibu sama si Mei mau jalan-jalan dulu nih. Keliling kampung, ya, Pok, ya. Oke, lu pada baik ya. Baik ya. Ya, Pok, ya. Iya. Ini ngomong-ngomong kalau juragan manggil kita, kira-kira kenapa ya? Wah, mungkin gajian nih. Oh, gajian. Ah, masa lu? Ah, masa sih? Gajian ya? Iya. Mama tiba-tiba kemana sih, Bang? Nungguin gua jadi babinya bingung. Lu diem dong. Ada anak belum pulang. Lu berdua sini lu. Ini kan gajian ya. Ntar gua pelintir muka lu. Sini. Lu kan tiap hari di rumah. Kerjaan gua apaan aja? Sampai Fatimah pergi lu gak tahu. Elah juragan. Gua gak nanya empang, dia gua nanya Fatimah. Lu jual lu rompes lu. Yang kerjaan lu bulak balik bikin kopi, keluar masuk. Masa Fatimah pergi lu gak tahu? Lah sama kan, saya kan bantuin dia ke belakang, bikin kopi, terus ke empang. Apa lu bantuin gua? Kerjaan lu pada gak becus lu. Sebenarnya mah begini kan, saya tahu si Fatimah pergi kemana. Saya tahu sebenarnya. Ya, kalau lu tahu, kok lu gak kasih tahu gua? Kapan juragan nggak nanya saya? Sekarang gua tanya. Hei, kalau itu saya jawab. Begini kan, kemarin saya ngeliat si Fatimah, ya, dia pergi keluar rumah, balik nangis. Saya nggak tahu bukan kenapa dia bisa nangis. Kayaknya kan dia pergi nyamperin cowoknya. Ya, nggak tahu kemana. Jaga mulut tuh kalau ngomong. Fatimah, anak gua gak begitu. Kagak bakalan yang nyusul-nyusul lagi. Ntar gua injak batang leher lu mampus lu. Jangan kan? Becus kerja lu. Cok, lu diam kenapa, Cok? Bisa diam gak sih lu? Abang, ini tuh semua gara-gara abang juga tau nggak? Coba abang nggak galak sama si Fatimah, dia kan bakal kabur, Bang. Pokoknya ayah nggak mau tahu ya, Bang. Cari si Fatimah sampai ketemu. Ah. Sini lu. Ya, ini baru gajian nih. Sekarang lu cari Fatimah. Sampai ketemu. Kalau belum ketemu jangan coba-coba lu pulang. Mana kan? Terserah lu. Cepetan. Cepetan. Ya. Gajian lu. Walah kamu. Wih. Datang, masuk. Lama amat barang. Ya ntar aja gua lagi bingung nih. Rungsing gua. Bang, bareng aja bang kita ke dalam. Udah cepetan deh. Yaudah deh bang, ayo ke dalam ya. Oh. Nah, Bang, iya. bang ya. Mudah-mudahan tidak terjadi apa-apa. Berani-beraninya lo masuk ke rumah gue lo. Hah? Mana dia? Ngapain gua datang malah pasang letak begitu, eh? Waalaikumsalam, apa lagi? Apa lagi lihat ada orang di dalam tadi. Kagak. Mana ada apa? Dia masuk Moji, dia nancapin pisau lagi. Oh ada suratnya Bang Haji. Eh, Arman, kalau lo udah laki-laki, malam Jumat Kliwon, bulan purnama, gua tantang lo, gua tunggu di gedung genting. Jangan sampai gak datang lo. Lu tahu siapa ini yang jadi surat? Kalau dari gerak-geriknya saya tahu Bang Haji. Bagus. Bagus lo. Dia sudah nantang itu. Dia sudah dijual. Berarti lu kudu. Bang Haji, ayo mohon doa aja Bang Haji. Insya Allah nggak terjadi apa-apa. Nah, lu kan ada gua. Pasti gua dapat. Pasti. Ya. Iya Bang Haji, satu lagi. Kalau saya nggak ada umur, ayo kita tolong jagain anak saya sama bini saya. Astagfirullahaladzim, Pan, Pan. Kenapa ngomong kayak gitu sih? Astagfirullahaladzim. Kayak kagak punya iman aja loh. Dengar nih, Pan, ya. Dengar nih. Lu kudu ingat ini pesan. Rezeki, jodoh, apalagi masalah malu. Ini di tangan Allah. Ingat itu. Lagian, gue percaya sama lu, Pak. Ya, lu pasti bisa ngatasin masalah. Ya, ya udahlah. Ini sebenarnya gue nih mampir, habis ngajar ngaji masih lagi tenang. Tapi berhubung lu ada masalah. Ya udah, lu urusin sendiri. Ya. Baik, Bang Haji, makasih banyak Bang Haji. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Akhirnya kejadian juga. Assalamualaikum. lagi kan, gue nyari Fatimah. Ya, lu di mana-mana. Udah lu di rumah aja. Gue jalan dulu. Ini takut ketinggalan. Nggak penting mungkin. Soal sepi ya? Udah ada yang dapat datang. Gede juga nyari lu. Assalamualaikum Bang Haji. Nggak usah banyak basa-basi lu. Lu tau kan kenapa gua datang kemari? Justru Bang Haji yang jadi pertanyaan saya. Eh, udah belasan tahun gua tahan rasa sakit hati gua sama lu. Hah? Dulu Aisyah lu rebut dari gua. Padahal lu kan tahu, gua nggak bisa hidup tanpa Aisyah. Eh sekarang Fatimah lah gua atu-atunya dibawa kabur sama anak. Lu udah nginjak-injak harga diri gua kan? Ini nggak bisa gua terima. Lu mesti tanggung jawaban. Lu bayar sama nyawa lu. Masya Allah Bang Haji. Semua itu salah paham Bang Haji. Yang Bang Haji kata semua kagak benar. Urusan Aisyah kan udah kelar. Urusan anak kita, saya juga belum tahu jelas. Saya pun berapa hari nggak pulang. Kalau seandainya Saiful kok kabur Fatime, dan kalau dia ada jodohnya, apa salahnya kita amprokin, kita bebesan Bang Haji? Lu mah gila lu. Gila lu. Hah? Lu bilang masalah Aisyah udah kelar. Itu kata lu. Nih gua yang sakit hati, Pan. Tadi apa lu bilang? Kebiasaan. Hah. Tujuh turunan gak bakal gua setuju. Sekarang kita tentuin aja, Pan, malam ini siapa yang bakalan mati. Bang Haji, selain dari memang ada jalan keluar Bang Haji. Hah, jalan jauh di pasar, pasarnya jauh di daerah Bekasi. Malam ini gak ada yang namanya jalan keluar. Hah, gak usah lu banyak basa-basi. Hitam gua bilang hitam, putih gua bilang putih. Sekarang kita berantem, tentuin siapa yang bakalan mati. Baik Bang Haji. Jalan jauh ke Botol Ampar, mancing bawal pinggir kali. Kalau memang nggak ada jalan keluar, abang gua terpaksa. Ah, banyak aja lu. Jadi abang warna hitam atau dipaksa karena aman. Saya paling benci yang namanya ganteng, tapi kalau dipaksa apa boleh buat. Ah, banyak aja lu. Bang Akhirnya keluarga yang selama ini, dua keluarga yang selama ini bertikai, akhirnya bisa bersatu kembali, bisa berdamai. Dengan disaksikan bulan purnama, rupanya kita telah diberi karunia oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah. Demikian tadi penampilan dari Banjar Betawi Condet. Terima kasih atas perhatiannya. Mohon maaf atas kekurangannya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum.